Awle, Pathian hepina tawh tukum â ding ah tha ngana May tha tiang in Pathian in eimau ei pui ta. Pathian ni masapen, May tha â ding ah Pathian ni masapen tarik 3 tiang ah eimau ei puitu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa hi. Pathian min a kipawlkhawmnate haw mipite'n nei theilo le hinle, i umna mun mun uh Pathian thu ah kipawlkhawmna i nei theina ding un ti'n a hung kiguanggal kit a. La hung kisa dingte haw ahiloleh thu hung kigen tha dingte haw zosia hi i umna mun chiat uh eimau ei chawmtu, thagau lam ah ei holimpitu, i hinau ei hetsaktu ahi theina dingin gunchu tak mai leh tawmngai tak mai i pan ding uh ahi ti hi i vak kichial nopna masa ahi. Pathian thu sim ding leh Pathian thu gen ding i hi ziak un pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, khawvel buai umna zat tam tak kâl in nang in kamau lei pui a, tukum 2020 ah May tha tarik 3 Pathian ni masapen tiang in kamau lei pui ta, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni hin nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaithate haw zosia chun la thutak chu hi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don kit bak uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui in nangma'n la thu in ei holimpi in ti'n, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni Bible châng têl ding un Jakob bung 4-na châng 13 ah kipat hin 17 tiang saupi hung sim ing ka tin. Jakob bung 4 châng 13 ah kipat a 17 tiang hung sim ing ka. Tu'hin nang uh tuni a hem, zing a hem in, zia khawpi ah chun va chia in, kum khat va châm hitiu in, sumkawlvei in lawkna va mu hitiu tite haw, zing leh bang hung um diam ti la he puau hi. La hinnau chu bang a hem? Sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit ziang gual mai la hiu hi. Tichun Lalpa'n lem a sak leh, dam hitiu in, zia hi a hem, zia kha a hem, bawl hitiu, la ti zawk diu ahi. La chaponateu chu la suang zaw a, zia gual kisuanna zosia chu a pha puai. Tichun kuale thilpha bawl ding he ngal ah bawl diak lo chu gitlona bawl ahi. I Bible châng sim thâkna chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta henla. Tuni i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh thabul le ahi tawh kiton in ti in, i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, Pathian doidan leh mihiamte kisingsakna ti hi, mihiamte kisaklawkna ti hi tamlo chan gen leng ka nuam a. Thalui, April tha kha a hung bei a, tha thak May ni 3-na Pathian ni masapen i tung tau a, bang hi la tup em? Bang ahi em nang kisingsakna chu? Pathian doidan tawh a kituakna em? Ahiloleh Pathian la dongna em? Ti hi dotna poimaw ma ma zing thabul ahina tawh kiton in i kidot ding un doi um ka sa. Chuleh, thalui ah khan natna hileng COVID-19 kha a hung kithang a. Zia a hung kithang til lai ah khan veng sung ah hin khuang git mun tin in a kihe sau sau a ti ding le hintin, insung maichâm siam tam tak mai um hi ngei nau ti hi ka kinepna ahi. Tha a hung bei a, natna le i lau ma mau, i natna lau COVID-19 kha le, eimau Manipur chu free zone ahiloleh green zone ti in ei ti piak kit tau a. Chuleh lockdown i tiu kha le tu'hin relax ding ti ahi kit ta. Ziate haw chu tawh kiton ah chun in tin ah maichâm kisiam, i maichâm siamteu haw hile relax ahiloleh free a hung hi kit khâk ding hi lau um ka sa ma ma zing ahi. Tu tha tawp, tu tha ka ti, tha masa tha tawp ding kuan lam vel ah pat khan khuang gitna hi a hung tawm deu ta in ka he ahi i veng sung in. Suapite, eihaw vang i khuti lo ding uh ahi, i khuti lo ding uh ahi. Natna hipi leng a ti pen uh a hung bei tawh, lockdown kitite relax a hung hi tawh, insung maichâm siamte kha le relax zing, ahiloleh free zing ahi kit khâk ding kha ka lau ma ma zing ahi. Eihaw vang khu tilo ding ahi. Kei ka ngaituana chun zia um sek a, thakhat i mat zaw ua hin rapture i tunna ding uh chu, rapture chu thakhat in ka nai tai ti i kihet theinau hi hen la, ahiloleh Pathian tawh ka kituakna ding hun chu thakhat in a nai zaw tai ti i ngaituanau in um hen lang, i Khristian hinkhua matnau hile Pathian tawh kinai sêm sêm ah i hinkhua i matnau hileh ka doi ma ma zing, ka nuam ma ma zing ahi. I ngaitua det det leh thakhat sete chu mang zo ta ahileh chu, rapture le thakhat a nai zaw ta, Pathian mai tuakna ding, Pathian tawh i kituakna ding le nai zaw ma ma ta ahi ziak ah chun, Khristian hinkhua chu Pathian nai sêm hinkhua i matnau chu hileh chu doi um ma ma zing ahi. Ahinla, i hindanteu haw ka ngaitua a, Khristian hinkhua i mat danteu ka ngaitua sek a, khuti malak ah chun i gen tâksa gual ah chun, Covid-19 le hung bei deu deu, a thuthang le hung tawm deu deu, lockdown le hung bei deu deu ahileh, i maichâmteu le hung tawm deu deu hileh kilawm ziang ah um lawm lawm hi. Bangti lawm lawm i hiu em ti hi ka ngaituana'n um sek a, i kingaitua thak ding un doi um ka sa ma ma zing ahi. I hi ti lawm lawm uh hi, mihingte hi ti lawm lawm uh hi ken ka ngaitua phat leh, Khristian kiti nung ah gen ding ah chu kilawm lo tak ahi. Hilele Khristian kiti nung ah gen ding ah kilawm lo le vak gen ta leng, i hi ti lawm lawm uh hi, i pianthaknau kha dik lo, ahiloleh i Khristian kihinau, kibulphuna pen kha, i kipatnau kha a dik lo khat hina ti hi ka ngaituana'n a um sek ahi. Ziak ah chun, nangma ah Pathian doidan masa pen chu bang ahi em i ti ahileh, piangthak ding, la pianthak ding ahi. Piangthak lopi ah Khristian kiti chun umzia neilo ahi, suapite. Piangthak lopi ah Khristian kiti chun umzia nei keilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nang leh nang la thilbawlte ziak ah migilo ah la kingaina a um ah, ahiloleh kuahem khat in migilo la hi a ti ziak ah migilo ah la kigel ah, la lunggel dan tiang ah, hun tawk la sak dan tiang ah kisik gual ah la um ah, ahiloleh kuahem khat in kisik in a hung ti ziak ah kisik gual ah la um ah, nang leh nang in la lunggel ah, Jesu chu Lal leh Hukdampa dingin ka pom tai, ka hung pom tai, ka kipom hi. Ahiloleh kuahem khat in piangthak la hi tai a hung ti ziak ah piangthak dan la kigel zing ahi chun suapite, zia chu diklo ding ahi. Bible in ei gen dan tawh kituak lo ahi. Piangthak lo, Khristian hina diklo chu hi ding ahi ti ka gen ngam ahi. Suapite, Bible ah kipat in migilo la hi dan la kihetna a um em? Ahiloleh Bible ah kipat in zia migilote umna ding mun chu khoi tak ahi ti hetchianna la nei em? Zia mun chu nuam lo in, gitlo kisik in, maw, la lunggel tak ah gitlo la bawlte kisikna la nei kha ta em? Suapite, gitlona ziak ah zia mun chu tung ding la hileh, zia gitlona ngaidamna chu bangti hung um, ahiloleh bangti chan i hi vem ti chu Bible ah kipat in hetchianna la nei em? Zia chu ahilo ahi chun suapite, Khristian hina diklo, piangthak lo ti hung hi ding ahi. Nang ah Pathian doidan masa pen um kha nailo, nei nailo hi ding la hi. Zia umlote chu piangthak lo tina ahi. Piangthak lote chu i gen tâksa gual uh a chung, i vak gen masakna lam ua, zia lockdownte haw leh COVID-19 te a hung kithadai gual a, a Khristian hinkhua leh kithadai ziangte kha, zia gualte chu piangthaklote um ding dan mawng ahi. Piangthaklote chu zia gual chu um ding mawng ahiu. Eihaw vang i khuti lo ding uh ahi. Pathian nai sem sem hinkhua i mat ding ahi. Pathian doidan nangma a um lo ah, nangma doidan bep ah um gua, ahiloleh nangma doi gual bep ah um la hi chun, maw, bang ahi diam la hindan chu, bang gual la chang diam? Hung gel vêl gen kit ding ka. Pathian doidan masa pen nangma um lo ah, nangma hatna theitawp sua ah nang pan gua ziang la hi chun, suapi, tuni'n gel thak ah, la hinkhua bang hi em ti gel thak ah, i Bible in ei gen piak chu la, sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit ziang gual mai la hiu, a ti ahi. La hinkhua chu sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit gual mai ahi. Ziaziak ah chun Pathian doidan nangma chu a um teitei ngai ahi. La hindan ki en lechin nangma khan Pathian doidan masa pen hukdamna, piangthakna chu um em, um pua em ti chu kihe ding la hi. Zia chu um lo ah dan ei gen gual kha mite hung gen ziak, nangma leh nangma'n thupukna la siam ziak ah Khristian hina, piangthak hina kigel a, la Khristian hinkhua theitawp a mat gual ahi chun, suapite, diklo ding ahi. I Bible gen tawh kituak lo ding ahi ziakin, diklo ding ahi. Ziaziak ah chun kingaitua thak hitiu. Eima thahatna, eima lemgelna, eima kisingsakna kha theitawp sua panlâk ah bawzui ziang guat pen kha bangchan la chia zo di, la hinkhua bang ahi em? Sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit gual mai ahi, ei la ti piak ahi. Chang 15na chun, tichun, Lalpa'n lem a sak leh dam hitiu in, zia hi a hem, zia kha a hem bawl hitiu, la ti zawk diu ahi, ei ti. Pathian lemsak, Lalpa'n lem a sak leh, a ti. Piangthaklote, lungmuanna nei theilote â ding ah chun Pathian doidan leh Pathian lemsak masa pen chu la piangthak ding ahi, lungmuanna la nei ding ahi ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Piangthakte â ding ah chun, piangthak diktakte â ding ah chun, ka thil hi guat hi, ahiloleh ka ngaituana, ka guanggalna haw hi Pathian lopina ding, Pathian min lopina ding ahi na diam ti hi Pathian dot zing ding, Pathian i dot zing ding uh chu poimaw ma ma ahi. Pathian dong lo ah i um uh ahi chun suapite, la'n ei gen piak a, i hinkhua hi bangmalo mai ahi. Leisiat mihing hinkhua hi bang tawh bang a hem? Sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit gual mai ahi ti Gamthiangtho Labu number 14na'n i la sa sek uh ahi. Dan phat leh local committee ah lawipate haw a hung khawm thei sun sun in hung sa ding ka hi ua, a la thu i le pha tak cha i ngai ding uh ahi. Tu zingkâl â ding ah sermon thupi tak ahi ti le i hetmil lo ding ahi. Bang gual lawkna ding hi ziang le le, Pathian min lopina ding ahilo ahi chun la bawl lo mai ding ahi. Zia chu channa'n gel ki, Pathian sâng ah lopi zaw'n gel ki. Lei taksa thil ah bang gual la lawkna ding hi ziang le le, Pathian min lopina ding ahilo chun bawl dam mai ah i chutna nga dingin phazaw ding ahi. Pathian doidan leh mihingte kisaklawkna ah chun Pathian doidan chu a masa ding ahi. Nang kisaklawkna kha Pathian doidan ahi na em? Nangma doidan in chia ziang kin, a ziak chu la hinna kha, la hinkhua kha sûmpi chomcha hung kilang a mang kit gual mai ahi ziakin danger talua, lau um talua ahi. Pathian in lem a sak leh, Pathian in damna ei piak leh, khutiang ka tin khatiang ka, zia khutiang ka tin khatiang ka i ti pen kha le Pathian dong kawm ah ama min lopina ding ahi na em ti kha i dot nâk lai ding ahi. Chang 16na chun, la chaponateu chu la suang zaw a, zia gual kisuanna zosia chu a pha puai, a ti. Pathian dong lo ah thilbawl chu chapona ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Thil khat po po la bawl ding ah Pathian dong sese lo, pauchap lo ah la bawl ziang, ahiloleh la hi guat ziang ahi chun, indirect tak ah kha Pathian kiang ah, aw, nang a la um phot aw, kei ngen le ka bawl thei nai, tina tawh kibang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu ahilo ding ahi. I bawl ding zosia, Lalpa, ka hi diam, ka khuti diam? David in, Lalpa, ka delzui diam? Delzui leng ka pha diam? a ti sek kha. Pathian dong zing. Pathian doidan leh mihingte kisingsakna, kiguanggalna ah chun, la kiguanggalnate kha Pathian doidan ahi na em, Pathian min lopina ding ahi na em ti kha ama la dot zing ding ahi. Dong zing lo ah la bawl ahi chun mi chapo, la chaponau, la chaponau chu la suang zaw a. Zia gual chapona zosia chu a pha puai. Pathian in a pha puai a ti sâng ah phalo zaw um lo ahi. Nang ngaidan ah, ka khuti lo pha di hem e la ti sâng khan Pathian in a pha puai a ti kha phalo zaw nalai ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Pathian min lopina ding, Pathian min lopina ding ahi puai ti he sa sa le bawl tei tei chuleh chapona hi nalai ahi. Ziaziak ah chun tuni May tha â ding ah Pathian i masa pen mang i hi a. Tukum, tu tha bang gual in mang dingin la kisingsa em? Pathian dong kawm ah i mat ding ahi. Châng 17na chun, tichun, kuale thilpha bawl ding he ngal ah bawl dik lo chu gitlona bawl ahi, a ti chu. Thilphalo va bawl khel khel kha gitlona ahi pua. Thilpha he ngal ah bawl lo chule gitlona ahi, a ti ahi. Ziaziak ah chun suapite, tu tha Pathian in ei langkai hi a tam thei pen thilpha, a tam thei pen Pathian min lopina dingin mang hitiu. Zia chu i kichial nopna ahi. Zia chu ahi ziakin i thilbawl dingte haw zosia Pathian dong kawm ah i bawl theina ding un, i mihingte hinkhua hi bang gual a hem ti hetchian theina dingin, lawi pate hung khawm unlang, zia hi Pathian min lopina dingin sakhawm hitin u. I sak zaw tak leh i upa'n pauchapna ei nei piak intin, ti chu i hun chaina le hung kingal ding ahi. Pathian min lopina dingin Gam Thiangtho la bu ah number 14na i hung sa ding ka hiu. A thu i genteu, a la i sak dingte haw zosia hi Pathian min lopina i chan theina ding un, Pathian in a le tam tak in ei â dingin malei sawmpiak zaw ta hen la. Zia hi Pathian min lopina dingin hung sângkau, Leisiat mihing hinkhua hi bang tawh bang a hem, ti hi hung sa ding ka hiu. Leisiat mihing hinkhua hi bang tawh bang a hem? Sûmpi chomcha hung kilang a, mang kit gual mai ahi. Lei a pâk pai zosia a hung tuai gual in, i hinkhua nop lai hi a hung vei kawm pai sek. Aw, la hinkhua hung bei tak le, khoi mun a hem la chiana ding, la kumtuang mun ding la gel tak le, la lung a awi na em? Hun le phate haw hi nisin a chia mang zing, hun chom khat le chawl ngailo in, nisin a liam mang zing. Lei chung a hin um den ding i hi pua a, khualzin gual tawh bang mai i hiu zia lei chung mun hin. Aw, la hinkhua a hung bei tak le, khoi mun a hem la chiana ding, la kumtuang mun ding la gel tak le, la lung a awi na em? I hoi lai le i hat lai diu zosia ahin, Khrista nusia lei chung nopna mun hin leng maleu hin, aw, thina lui guam mun thim zia a le, Lalpa Jesu lo in lungmuang in la chian a diam? Aw la hinkhua a hung bei tak le, khoi mun a hem la chian a ding? La kumkhua mun ding la gel tak le, la lung a awi na em? Lei chung kipâkna le nopna pâk hoi zosia, kumtuang hinna lam nusia ding ei thêm zing sek ahi. Zui in nusia ta leu hin i van lampi mu kit talo ding i chan ding lungdon ka na mu. Aw la hinkhua a hung bei tak le, khoi mun a hem la chian a ding? La kumtuang mun ding la gel tak le, la lung a awi na em? Zia lei limna bep hi del in hung ma lechin, lungthim leh ngaituana zosia leh la hatnate tawh, bangtik leh kipâkna kim chu la mu dia, mu kit lo hial la Kalvari la tun masang sia. Aw la hinkhua a hung bei tak le, khoi mun a hem la chian a ding? La kumtuang mun ding la gel tak le, la lung a awi na em? Lungsiatna leh hepina ka ma-âng hung puitu ka Pa leh ka Pathian, tuni la thawkit ni ni lopi tak mai, khawvel mêlhoi tak a mu kit leh chang thei a lei koi tâk ziakin kipâk in a masa'n la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Amen. Keimau Christian Fellowship la chate, tulai khawvel buaina ziakin ka leng tawh la biakbûk hung zuan theilo maleh unle, tun a Lalpa lawi upate, Lalpa zia cheng hi hung khawm in, la chanchinphate, la pâklate hun sa in, la biakbûk Lalpa hun lo thei leh Lalpa, nangma chawihoi thei Lalpa, nangma'n hun kipâk um tak lei piak tâk ziakin kipâk in a vêl in la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Amen. Tuni hun a ka pastor pa la hun mangcha la chanchinpha ka hun gente la ka hun ngaithâkte hi, mun tin a ngaithate zosia'n kumtuang hinna lampi a mu theina diu leh Thagau Thiangtho a chan theina ding Lalpa nangma'n a thu mal ei zawl dingin la panpina lungsiatna ka hun don kit nawn ahi. Amen. Tuni hun a Lalpa ka programte hun chai thei leh hun zo thei ka um tâk ziakin la kiang kipâk thu ka hun tun ahi. Amen. Ka bawlkhial ka hikhialte a um chun Lalpa lungsiat in ei ngaidam inla, la doi gual hinkhua ka hun matnate leh thu leh la ka hun kimatchâknate la doi gual ahi chun, keimau leh Lalpa la chate â dingin kumtuang kumtuang ah Lalpa nangma chawihoi thutu ka hi theina leh Thagau in ei tha tham lo in la khut in ei tuak zing ding ti in gitlo ka um lai au. Ei hepina ziak Kalvari a thisan ei tantu ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min ka hun ni ahi. Amen.